Ja, hallo und herzlich willkommen zurück bei meinem Durchgang von The Beginner's Guide. The Ramen hat ja schon einmal dieses Spiel durchgespielt bei uns auf dem Kanal und jetzt möchte ich mich auch davon überraschen lassen. Ja, den Link zu The Ramens Let's Play davon findet ihr unten. Und jetzt gehen wir hier mal weiter. Okay. Jetzt kann ich... Ach, hier lang soll ich. This prison, funny enough, in Coda's original design, the doors stayed shut for a full hour before letting you go. If you don't mind, I think we're gonna skip that. Okay. Ist ja schon fast ein bisschen Kojima-esque, dass man wirklich für eine Stunde This is something that he and I used to argue about a lot. You know, whether a game ought to actually be playable, whether it means anything if no one can get through it. And I would always defend that, you know, all this work goes into the game, why not make it playable and accessible? And so we just got into heated arguments over it, and there was one time that after one of these conversations, he went home, and a day or two later, he sent me a zip file entitled Playable Games that was full of hundreds of individual games, each of which was just an empty box that you walked around in and nothing else. Believe me, I played every single one of those just to find out if there was like a gag hidden somewhere. There wasn't. It's the puzzle again, with the exact same solution as the last time. There's still no clear indication of what makes this puzzle so special that Coda is going to return to it over and over. But I promise I'll share with you my interpretation very shortly. Okay. Hören, hören, hören. Hier kommst du von oben. Here, Was Coda ist da begins oben? using a kind of dialogue system that he fashioned out of the engine's chat capabilities. Use the 1, 2, 3 buttons on your keyboard to respond. Sprechen. Okay, nö, das kann ich ruhig sagen. Okay, ich weiß nicht mehr. Ich habe es nicht gelöst, jemand anders hat mich durchgelassen. Okay, das heißt, wir haben nicht die Möglichkeit, es ihnen zu sagen. Wir wurden nicht durchgelassen. Stimmt alles nicht. Am ehesten vielleicht noch das. Okay. Ja, dann, tschüss.
Der schwarze Bereich zwischen den Türen. Hier, und dann... And so we make one last descent down to the final floor of the level. Hier. Hier ist ganz dunkel. Okay. It's a lamppost. Okay, I can't tell you quite why, but for some reason Coda fixates on this lamppost. It's going to appear at the end of every single one of his games from here on out. Okay. I'll tell you what I think. I think that up to this point, you know, he's been making really strange and abstract games with no clear purpose, and maybe you can only float around in that headspace for so long. Because now he wants something to hold on to. He wants a reference point. He wants the work to be leading to something. He wants a destination, which is what this lamppost is. It's a destination. We're going to see it in the work as well. His games are just going to become a lot more cohesive, a lot more fully developed, with more of a clear idea behind them. And as we go, that idea will get clearer and clearer and clearer. Okay. April 2009. Dieses Spiel ist mit dem Internet verbunden. Beim Herumlaufen kannst du Notizen hinterlassen. Alle Notizen, die du siehst, wurden von anderen Spielern hinterlassen. Okay. Netter Raum von wegen. So first off, I'm sure you can deduce this, but this game is not connected to the internet. All of the notes that you're going to see have been written by Coda. This was actually the first game of his that I ever played. This was shortly after I met him at a weekend game jam in Sacramento, where I grew up. I saw him working on this very level, and it was just so different from anything that anyone else was doing. So right away I was like, I have to be friends with this person. In retrospect, I think I was probably a bit too pushy, trying to get his attention. I was over-enthusiastic. But he was very gracious about it and very patient with me. And I cooled off eventually. Oh, feel free to skip over any of these notes if they're not doing anything for you. Nothing extra is going to happen if you read all of them. Either way, to me they convey a sense of loneliness. I see this person who's filled with thoughts and feelings and beliefs and has no way to express them except as scattered and unheard voices in a game that wasn't meant to be played. But it's ironic, isn't it, that in playing this game and seeing how alone Coda often felt, that we get to know him better and actually kind of connect with him. And I have to be honest with you, this idea is really seductive to me. That I could just play someone's game and see the voices in their head and get to know them better and have to do less of the messy in-person socializing. I could just get to know you through your work. I think this is why I always liked Coda's games so much, is because it felt like they let me have that connection. I felt as though he was inviting me personally into his world. And then I feel less lonely too. Okay. Na, komme ich nicht runter. Okay. Ja, es ist
Okay. Bitte erkenn mich doch. Ja, viele davon wirken wirklich wie so ein Hilferuf. Ignoriere das einfach. Kostenloses T-Shirt. Dann öffne dich. Schade. Tja. Okay. Ignoriere die anderen Zettel. Ja, es spiegelt halt diese ganzen Bewertungen wieder, ne? Wenn man irgendwas Künstlerisches macht, wie dann alle drauf gucken und ja, sowohl im Guten als auch im Schlechten das bewerten, was du tust. Hier, das ist das schönste Beispiel. Kunst, und der andere, wer das hier mal gemacht hat, hat echt Probleme. Von hier oben sieht man nur kleine Punkte. Ich darf nicht runterlaufen. Oh, das war ist doppelt. Blumenkohl prägt unsere Nation, hatten wir doppelt. Ja, entschuldigt, dass ich nicht so viel sage, aber ich sauge es gerade selber so ein bisschen auf, was hier so alles steht. Ich habe das Spiel geschafft. Ich noch nicht. Mehr Räume. At the end of this level, we're going to see the puzzle again. And here, I'll tell you what I think the puzzle means.
Each of these games represents an idea that was on Coda's mind at the time that he was making it. And the puzzle is a way of closing the door on a previous chapter of his life before moving on to the next one. In each of his games, after exploring a theme that, he might find difficult, Coda can then place this puzzle that he knows has a reliable solution, he understands exactly how it works, and so it gives him a simple mechanism for moving on. And because there's this dark area between the doors, a space between spaces, before you move on, you get to pause. Just for a moment, a few seconds to reflect on and let go of the events that led you here. To step back and connect the pieces together. To grasp at that elusive bigger picture. Okay, Schreibmaschine. Bist du da? Bitte sag was. Irgendwas, ich muss nur irgendwas von dir hören. Sprich mit mir, bitte. Warum fällt es dir so schwer zu sprechen? Sprich, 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 sprich. Auch Pornos. Okay, this one is tough. It's gonna kinda just spin its own wheels for a few minutes. Hang with it. Okay, Artwork. See, this is it. The whole game. And there's nothing that's particularly interesting about it. You just walk to the end of a hallway. Except, for some reason, Coda gets really fixated on this prison that has all of this modern furniture. And I don't know why, but he decides he needs to revisit this prison. He's gonna start over, use the same assets, turn it into something else. Okay, cool. Here's version 2. Okay. Welche Möbel sollen in die Raummitte? Okay. Und was ist mit der Wand? Ein großes Bild von einem Pferd. Ich hätte ja gern eine Waschmaschine, 10 Öfen in einer Reihe. Oh, nehmen wir mal 10 Öfen. Zum Auflockern. Ein Dachfenster. Ist, denke ich, auch nicht Idee. Ein Dachfenster. Er macht immer was anderes als das, was ich sage. Wer bist du? Von wo aus machst du das? Ich bin ziemlich sicher, dass keine meiner Entscheidungen irgendwas bewirkt. Tische wurden 1935 erfunden.
there's a bit more to this one, but still it's not really communicating anything. It's kind of just weird for weirdness' sake. Okay. So okay, he throws it out and starts over. This time he comes at the prison idea from a different direction. Okay, und hier im Kapitel 9, Flucht, werden wir dann beim nächsten Mal weitermachen. Ja, ich weiß nicht, wie viele Kapitel es sind. Ich weiß nur, dass das Spiel nicht besonders lang ist. Also ich denke mal 4, 5 Parts, 6 maximal, dann sind wir hier auch durch. Und ja, weiterhin sehr, sehr spannend. Alles, wie gesagt, Interpretation und so werde ich mir alles bis zum Ende aufheben oder vielleicht sogar darüber hinaus, weil ich glaube, es kann auch sein, dass so ein Spiel sacken muss, dass man überhaupt erstmal drüber nachdenken muss, was einem hier überhaupt vermittelt werden soll. Aber das werden wir dann sehen, wenn wir durch sind. Im Moment finde ich es auf jeden Fall richtig spannend und hatte jetzt schon mehrmals so Momente, wenn dann irgendwas revealed wurde, wo ich dachte, boah, das ist aber gerade ein starkes Bild. Ja, gefällt mir gut. Freut mich, dass ich das jetzt noch mitnehmen konnte, das Spiel. Und ja, dann sehen wir uns beim nächsten Mal, euer Grauton. Ciao.